When Bombo J, actually dito operation to di tayo ket yearly dito nga mapaspasamak. Actually dito Pugadlawin Incorporated ket national nga misay-sayang kat iti operation toli aglalo iti summer before nga opening iti eskwela. Ket dito Bombo J na actually naistayang ket man iti operation toli kadeti noodi idi Sabado ijay Badok. Actually, successful, very successful ta damit iti 92 nga actually tayo ubing naiserbisyoan iti operation tuli. Ket agyamyaman kami at nagpintas ti panang sarabo da kada kami ijay Badok naisagana dagiti amin nga kailangan mi para iti operation tuli. Ket inimbitara mamin apo Bombo J dagiti parent umayday kabil dagiti ubingda ito'y City Auditorium actually dito'y Lawag City iti pakaisayang katanan ta nagadut nagdamdamag kada kami ket gapo iti ayat ni met nga makatulong kadagiti ubing ken dagiti parent tay kunadan medyo madagsenandan no adata iti pribado nga ospital mapandag patuli ket medyo nangina. So nga iti Pugadlawin kahit namanin nga mangisayang kat iti operation toli tayo dito'y Lawag City Auditorium ket may veteran dagitoy ubing nga umaydag partisipar tunno May 23 tunno Sabado detoyen Bombo J iti oras iti alas 8 ti bigat aging gana ti alas 3 ket dependento no kasanantot kaado dagiti ubing nga umay agrehistro ket baka ag-extend kami no sang ka basit Bombo J. Ngam awan diti target tayo nga bilang architect basta no umayda ket ipadas yung akomodaran amin ida architect. Actually iti kanayon nga targeten ni Bombo J ket 100 nga patients tapno iti kastahan met marigatan dagiti doctors tayo ken depende no manot agpartisipar ngamin nga doktor nga umay tumulong para kadetoy operation tuli tayo Bombo J. So sa sinno dagiti katulungan tayo architect nga mangiwayat datoy nga libre nga panagkugit kadagiti ubing. Actually ati katulungan tayo dito Bombo J ket umununa ni Apo Mayor ni Mayor James Brian Alcid ta iso tinangited iti patayo venue tayo para kadetoy maisayang kat nga operation tuli ket actually pagyamyaman ka man tayo iti party iti Ilocos Norte Medical Society nga imatmaton apo ni Dr. Labni Magpili iti Philippine Medical Society Ilocos Norte Lawag City chapter ken kanayon nga tumutulong kada kami iti eskwela iti Mariano Marcos State University imatmaton met apo ni Ma'am Cheryl Didi Obra iso na apo iti Dean iti College of Health and Sciences ken dapay iti tayo doktor tayo iti Mariano Marcos Hospital and Medical Center iti Batak nga imatmaton ni ni Doktora Maria Lourdes Otaysa iti Medical Center iti Batak City ket dapay Bombo J na imbitaran tayo met iti Marine Battalion Team 8 iti ili iti Badok actually kalkalpas mi iti graduation da kami ket panimatan diri jay ket naibagami nga ada isayang ket nga oplanto ket kayat damit itumulong actually damit para ko da Bombo J iti Marine Battalion nga ibat matunan ni Lieutenant Colonel Win Ubaldo so nga dakkel nga yaman ni Bombo J adumet ti mayat ken naayat nga tumulong kada kami para kadagiti serbisyo tayo nga maipaiti tayo city iti lugar tayo ti Lawag City. Architect no nagkamali di napalpalabas nga tawtawen ket maminsan laeng sa nga daras iti panangisayang katayo ti operation tuli no sa dino nga nagkamali ket paway iti venue tayo. Is it the first time nga mamindua tata nga tawen architect? When Bombo J actually talaga nga maminsan lang kumangim gapo iti damdamag lalo kada kayo nga nang ipadpadamag ket makita mi nga talaga nga adupay ti agkasapulan iso nga kunami nga masapon mi met nga i-extend tapno iti kasta dakdak ket iti coverage matulungan hanlang nga iti paway no ket iti limit iti Badok ken tata ito dito met Lawag City tata Bombo J.
Dakilang panagyaman mi, architect, kabuta talaga nga umno, launay, nga dakkel ang makatulong akas kunamon, no amin private ti papananda pagpakugitan, ket nangina, di met, ket hanmet nga linged kada tayo, nga haan amin, ket avail, kung nga, kabaelanda, nga i-avail deto, yaglalo ket tatta, makapaspusarot tayo iti crisis architect. Ket pakasekdan deto, ay architect, mabalin ka din nga agpalistada wenno walk-in. Iti kumbaga iti panang akomodar tayo kadagito nga ubing ken adda kadi dagiti requirements nga kasapulan dang itugot architect. Actually, no umay danto ag walk-in, dati on-site registration tayo, ijay Lawag City Auditorium, nga adamit dagiti kadwa tayo iti pugad lawid nga iso dati mangkita, ken adapay dagiti RHU department iti Lawag City nga iso dat paka-registeran da. Hamit nga nesesita nga tay agpa reserbawin no kan may met lang umay dagwog indap no ada pila nga makuna kay termi Bombo J maximum of 100 patient no pa Bombo J. Okay, architect, inbitaran ta nga rodan, dagiti dumdumngeg ka nagbibuyat at kadata, ay tatang gundaw, itapon ni kasaket, availanda, iti dato yung napimpintas nga ipaay tayo nga serbisyo kadagiti kailian tayo. Haan lang nga dito lawag, kadi architect gaya, mabaling kadi pati dagiti kabangibang nga ili. Actually Bombo J, haan lang met ket di nga lawag, adamit tay ko na tayo nga kabang ili, ket kitain tayo no masakanot ti kaado dagiti kwa to doctors tayo tano kaya tayo nga i-extend iti kwa manayunan kunak man lang dagiti patient tayo through the different nga kabangibang lugar dito Ilocos ket pagyamanan mi ta makatulong kam kadagiti duma kwa lugar. Okay, architect, kaimbitaran ta nga rodan, dagiti listeners and viewers. Uh, nga bigatayamin apo siya as president iti Pugad Lawin Ilocos chapter imbitaran kayo pag nang rona dagiti ubing nga hanpay nakapakugit bekan kay ti gundaway nga umay agpakugit itoy Lawag City Auditorium tunno Sabado iti April 23 umay kayo mga nasapsapan no kahit yung makauna maka-avail 100 lang apo ti kaya mi cater. Ngayon tay ko natin nga roden diti amo no kasano ti kaado ti kwa no ana ti may extend tayo nga tulong para kadagiti umay agpa kugit no kwa Bombo J.